Далан, дьол тааһа. Киһи барахсан сааһын тухары дьолу көрдүүр, дьолго талаһар буоллаҕа. Сорохтор дьолу аптаах баҕаҕа баар дииллэр. Ол баҕаны булан дьолу киниттэн ылыахтарын баҕараллара. Ол маннык буолара: күн-ый сырдыгын сыдьаайа кыайан тиийбэт сиригэр, чүөмпэ түҥкэтэх түгэҕэр Сүүһүгэр соҕотох харахтаах ооҕуй оҕус курдук алта атахтаах ыас хара баҕа үөскүүр үһү. Таллан куоҕас буоллаҕа буолан сирэйин хоруотан баран хахаахтыы-хахаахтыы умсан киирэн, уол баҕаны булан таһааран, туос тордуйаҕа уган, хатырыгынан суулаан, тойон сэргэ төрдүгэр көмүллүөхтээх. Тоҕус хонон баран туос тордуйаны ылан көрдөххүнэ аптаах баҕаттан эбиэннээх ырба аҥаар хайыытын курдук таҥнары хайыылаах уҥуох хаалыахтаах. Ону ылан хаҥас сиэҕин иһигэр тиктэн кэбиһиэхтээххин. Дьэ, оччоҕо сүүсүүлээх оонньууга уон тарбахтааҕы утары ууннарбаккын, олоххор көрсөр кэрэ дьахтары быһа аһарбаккын, бэйэҥ диэки тардан кэбис да, барыта эйиэнэ буола түһүөхтээх. Аптаах баҕа дьоло диэн хор, ол оннук. Чөмөххө эһэтэ сүүһүн томточчу туолбут намылҕа силик оҕонньор атыннык этэрэ: «Дьол диэн тойоҥҥо хомпоруун хотой кыылга эрэ баар буолар». Санаан даҕаны көрдөххө, Күн сырдыгын көрбөккө, ханна да сир өппөккө, чүөмпэ бадараанын дьөлө дьоҕуоран сытар баҕа үөҥҥэ эмиэ ханнык дьол тааһа баар буолуон сөбүй? Үс аан дойдуну үөһээттэн, үрдүктэн таҥнары көрөн эрилитэр хомпоруун хотой кыыл обургу эрэ бу орто аан ийэ дойдуга дьол баар буоллаҕына, кини эрэ билиэхтээх, кини эрэ ону булуохтаах. Тойон дьоло кини уйатыгар сытар. Күн сырдыгар кыһайан көрдөххө, араас өҥүнэн күлүмүрдүү оонньуур кыракый таас буолар. Ол тааһы тойон дьолун соһутан ылаллар, соһуйдаҕына эрэ мүччү тутан төлөһүктэр. Оннук таастаах киһи булт бултаан олус байар. Кини тааһын хоонньугар уктан баран ханнык даҕаны уһуу көтөргө киирдэҕинэ, барбакка олорон биэриэхтээх. Тииккэ олорор мас көтөрүн эргийдэҕинэ, тоһоҕоломмут курдук хамсаабакка олоруохтаах. Онтон оннук дьол таастаах киһи сылга 40 тайаҕы охторор. Ол иһин улуу булчуттары тойон тааһын ылбыт буоланнар олус бултууллар дииллэр. Ол эрээри тойон дьолун тааһын болдьоҕо үс эрэ сыл. Сыла онтон элбээтэҕинэ кини тыына ыараан иһэр, сэтэ-сэлээнэ, айыыта-харата улаатар. Ол иһин кинини үс сыл иһинэн ханна эрэ батарыахтааххын. Чөмөх эһэтин ити этиитигин өйүгэр кытаанахтык хатаабыта уонна чүөмпэ түгэҕэр буолбакка, туруук таастарга тойон дьөлүн дьолун көрдүүр дьарыктаммыта. Күннэр-дьыллар ааһан испиттэрэ, уол оҕо буолан киһиэхэ кубулуйбута. Ол да буоллар чөмөх оҕо саҕанааҕы дьол тааһын булар санаатын хаалларбатаҕа. Тойон уйатыттан дьол тааһын көрдүүрүн уураппатаҕа. Көрдөөччү хаһан эмэ да буоллар, син биир булар диэччилэр. Чөмөх эмиэ көрдүүр дьолун тааһын булбута. Күтүр улахан аарыма хомпоруун хотой кыыл уйатыттан соһутан ылбыт дьол тааһа үкчү эһэтэ эппитин курдук сүрдээх кыракый этэ. Кини сып-сырдык, ып-ыраас, күн уотугар кыһайан көрдөххө эҥин араас эриэккэ сарылы кустук өҥүнэн күлүмүрдүү умайа оонньуура. Тойон дьолун тааһын ылан чөмөх олус диэн үөрбүтэ. Мантан ыла кини дьоллоох киһи буолбута. Дьолу ылан илиитигэр туппута, сиэбигэр уктубута. Мудрой оҕонньор намылҕа силик сыыспатах кырдьыгы эппит эбитэ. Чөмөх дьолун тааһын хоонньугар уктан илдьэ хайа да бэйэлээх тэһии куска туох да үөмээйитэ суох сиринэн киирдэҕинэ маска бааллыбыт курдук олорон биэрэрэ. Үөһээттэн чии чыпчаалыттан таннары өҥөйөн олорон сатыы киһиттэн биэрэстэлээх сиртэн көтөн күлүпүччүйэр куртуйахха ыга киирэн ытан ылара. Түргэн атахтаах уһуу тайах кыыл тарбаабыт ынах буола сымныыра, киҥнээх-наардаах эһэ кыыл сытан биэрэрэ. Хара тыа булдун бултаан сууһаран, Чөмөх улуу булчут аатын ылан «Чөмөх дуо» дэппитэ. Күн-дьыл бэрт түргэнник элэҥнээн ааһан испитэ, Чөмөх эһэтин сэрэтиитин умнубута. Бултуйдаҕына эбии бултуйа турар баҕа кинини кууспута, туох да тохтоппот, хараҕа туохха да туолбат имэҥэр ылларбыта. Кини барахсаны туохха барытыгар сөптөөх кэрдииһин аастар эрэ. Наһаа харбаһар ардьанат курдук кууһар буоллаҕа. Туохха да хараҕа туолбат, санаата астыммат гына, оннук кинини туох айбыта эбитэй? Үөскэтэр эрэ үөскүү өйдөннөҕүнэ өссө өйдөнө, байдаҕына өссө байа, күүһүрдэҕинэ өссө күүһүрэ туруон баҕарар харбааһыннаах толкуйу ким киниэхэ биэрбитэй уонна тоҕо? Тоҕо? Ол сиэринэн чөмөх сөп буоллум диэн тохтообокко туран биэрбит кыыллары харса суох кыдыйбыта. Баай хара тыата улам дьадайан, ийэ уруута улам эстэн испитэ. Эһэтэ Намылҕа Силик сиэнин үөрэтэн, этэн, сэмэлээн көрбүтэ. Дьол тааһын кэмэ кэрдиитэ үс төгүрүк сыл туолара субу кэллэ. Атын сиргэ батара оҕус, уһуннук илдьэ сырыттаххына сэтэ-сэлээнэ ситиэ, сэмэтэ-суҥхата туолуо. Чөмөх босхо бокка үлүһүйэн дьолун тааһын мүччү тутуон баҕарбат. Онуоха эбии дьол тааһын босхо булда кини майгытын санаатын улам уларытан испитэ буолумна даҕаны, оннооҕор киһи бэрт кыратык санаата көннөҕүнэ атын буолар, дьолу ылан хоонньугар укта сылдьар киһи уларыйымына. Аньыы-хара сэрт-сэлээн биллибэккэ дылы, диир кини, эн этэриҥ курдук кэмэ кэллэҕинэ дьоччоҕу биирдэ көрүөхпүт. Баай хара тыаҥ ийэтин уруутун эһэн эрэҕин, олорор мутуккун кэрдинэҕин. Баай хара тыа булда бараныа диэтэҕиҥ дуу, мин үйэбэр кини баайа бараныа суоҕа. Инньэ диэхтиигин да, туох барыта кэмнээх буолар баҕайыта. Хара тыаҥ дьадайдаҕына, кэнники кэлэр көлүөнэ дьон эйигин кэнийэ сылдьыахтара. Өс гынан үөтүөхтэрэ. Өлбүт кэннэ ол дьон саҥата диэн, мин өлбүтүм кэннэ тугу да туойдуннар. Күн сирин үрдүгэр олорорум эрэ устатыгар үчүгэйдик олоруум. Эһэтэ этэр тыла баранан саҥата суох барбыта. Көтөр кынаттаах ыраахтааҕыта хомпоруун хотой кыыл дьолум диэн харах уута мунньустан чопчулаһа сааһырбытын илдьэ сылдьар эбит буоллаҕа дии, санаабыта Намылҕа Силик оҕонньор. Ол иһин харах уутунуу сырдык, ыраас, ол иһин даҕаны уон араас өҥүнэн күлүмүннүүр эбит буоллаҕа. Кини сиэнэ ол тааһы бас билэн, кыыллар кыа хааннарын тоҕон, чэгиэн эттэрин сэймэктээн, ый ытыыларын ытата оонньоон эрэр. Ол хайдах гынан даҕаны иэстэбилэ суох буолуо суоҕа. Тоҕо даҕаны кини сиэнигэр дьолтааһын туһунан кэпсээбитэй? Сэти-сэлээни айыыны-хараны сиэнин үрдүгэр тоҕо тарпытай? Төһө да кэмсиммитин иһин, аны ону кини тылынан көннөрөр кыаҕа суоҕун билбитэ. Босхону батыспыт төһөҕө даҕаны хараҕа туолбат санаата астыммат. Босхо баар буоллаҕына атын өссө босхо көстүөн наада. Чөмөх бултаабытын курдук бултуу, сууһарбытын курдук сууһара сылдьыбыта. Бэйэтин чугас эркин суох улуу булчутунан ааҕыммыта. Дьоннор даҕаны эмиэ инньэ дииллэрэ. Арай ис дьиҥин билээччи эһэтэ итэҕэйбэт этэ. Сиэнэ улуу булчуппун диэн кэпсэннэҕинэ саҥата суох истэн эрэ кэбиһэрэ. Арай биирдэ чөмөх тыаҕа бултуу сылдьан аата-суола суох атын булчуту көрсүбүтэ, киэһэ ону эһэтигэр кэпсээбитэ. «Эһээ, мин бүгүн тыаҕа биир куобаҕы өлөрөн баран Үөрүү саҕаны үөрэн иһэр булчуту көрүстүм. Олус үөрэн уоһа ыпсыбат буолбут, байанайым барахсан биэрдэ диир. Онтон тохтуу түһэн баран чөмөх эһэтигэр эппитэ: «Оттон мин тоҕустаах атыыр лөкөйү да охтордохпуна үөрбэт буоллум дии, тоҕо иннигий?» Эһэтэ сиэнин урукку быһыытыгар-майгытыгар урукку киэбэр төнүннэрэр дьэ тоҕоостоох түгэн көһүннэҕэ дии санаан үөрэ түспүтэ уонна сиэнигэр эппитэ: Эн тоҕо оннугун билиэххин баҕарар буоллаххына, дьолун тааһын дьиэҕэр хаалларан баран, тыаҕа тахсан үс күн бултаан көр. Уол эһэтин этиитин истэн, тылын ылынан, дьолун тааһын хоонньуттан хостоон дьиэтигэр хаалларан баран тыаҕа бултуу тахсыбыта. Бастакы көрбүт улара көстөөх сиртэн көтөн хаалбыта. Бастаан көрбүт тайаҕа алаас уҥуоргуттан куоппута. Уол уһун күнү быһа хара тыаны кэрийэн тахсыбыта да, тугу да бултаабатаҕа. Бэлэм туран биэрбит булка үөрэнэн хаалан урукку курдук ыраах сирдэринэн эҥсэр хаамарын, булду кэнниттэн сойуолуурун, саһан үөмэн киирэрин таһымынан кэбиспит этэ. Ыкса киэһэ быа курдук быстан, ырдьаччы сылайан, букатын мэлийэн дьиэтигэр киирбитэ. Иккис күнүгэр даҕаны чөмөх тугу даҕаны бултаабатаҕа. Арай үһүс күнүгэр биир уулаах дулҕа быыһыттан биир аты чөркөйү өлөрбүтэ. Уол онтон урут буур тайаҕы бултаабытынааҕар ордук үөрбүтэ. Санаатыгар сылаата-лээтэ букатын мэлийбит этэ-хаана олус тэнийбит курдук буолбута. Улаханнык бултуйбут киһи киэһэ үөрэн-көтөн дьиэтигэр киирбитигэр эһэтэ ыйыта тоһуйбута: «Хайа, хайдаххыный? Улуу булчуппун дэнииһигин дуо? Куобах өлөрбүт булчут туохтан үөрбүтүн өйдөөтүҥ дуо? Өйдөөн-өйдөөн бөҕө. Дьол тааһын илдьэ сылдьар буолан урукку бултуурбун букатын умнубуппун. Сатаан хаампат да үөмпэт да буолбуппун. Босхо булт абылаҥыттан өйө-санаата босхоломмут уол билиммитэ. Ол кэнниттэн чөмөх улахан санааҕа дириҥ толкуйга ылларбыта. Аҕыйах да булууланнар үөрэн-көтөн этин-хаанын тэнийэн, бултууруҥ ордук дуу, эбэтэр үөрбэккэ-көппөккө үгүс булду сууһарар ордук дуу? Үгүс булду сууһарар үчүгэйэ дэлэлээх буолуо дуо, ол эрээри өскөтүн ол онтон эн туох да дуоһуйууну ылбат буоллаххына, туох үчүгэйдээҕий, туохха наадалааҕый? Чөмөх санаатаҕын аайы санаата эбии сатарыйан, толкуйдаатаҕын аайы толкуйа эбии мунаахсыйан, эһэтиттэн эмиэ ыйыппыта. Эһэтэ ону быһааран биэрбитэ. Баай хара тыа иччитэ Баай Байанай олус үөрүнньэҥ, кини эмиэ үөрүнньэҥ киһини сөбүлүүр. Туохха да хараҕа туолбат бултаабытын мыынар киһини сөбүлээбэт. Оттон босхо булт хаһан даҕаны үөрүүнү аҕалыан сатаммат. Арай кини иҥсэни-ымсыыны эрэ төрөтүөн сөп. Уонна Намылҕас Иликсиэнигэр сүбэлээбитэ. Ол иһинэн тойон дьолун бэйэтигэр төннөр, кэмэгэрдиитэ ситтэ үс сыл буолла. Мантан ыла сэт-сэлээн сэтиилэниэ, айыы-хара аргыстаныа. Чөмөх эһэтин сүбэтин ылынан дьолун тааһын тойоҥҥо хомпоруун хотой кыылга төннөрбүтэ. Илдьэн ылбыт сиригэр уйатыгар укпута, «Дьол тааһа диэн киһиэхэ дьолу аҕалыан сатаммат эбит» диэбитэ кини. Босхо хайдах даҕаны киһиэхэ дьолу биэриэх туһа диэн суох. Босхо диэн айгыр-силик айылҕа эбэ хотун айыытын утары, айылҕаҕа босхо диэн төрдүттэн суох. Туох барыта хайаатар да кимиэнэ эрэ буолар гына айыллар эбит босхону ылыы, былдьааһын, талааһын, алдьатыы, албыннааһын эрэ буолуохтаах. Босхо дэбигис дөбөҥнүк көстөртөн киһи астыммат үөрбэт. Дьол диэн аан ийэ дойдуга тыыннаах өлүөр чэгүөн сылдьан булду бултааһын, онтон ордук дьол диэн суох эбит. Сүүрэн-көтөн сыралаһан булбутуҥ дууһаҕын дуоһутар, онтон астынаҕын, босхо хаһан даҕаны дьолу киһиэхэ аҕалыан сатаммат.